Kung kam jotono ang hai norokno ani channel lo lamsu ko taibisa tini ang 30,000 kodo thanai aro kaisa victims bagai represent khainan bagai as a legal counsel yang ke himano je himna muchuk yang ke oro kaimano naidi hain automatic thang tong abo je durga bai desmuko metro station ang daily kamani abke normal train tabuk je kana thangi tongmani abo inge airport express kisa juda ang norong sunung ai taisa phus phaika oh my kasa jangnai abo bainge 3 ta already tabuk taisa phus phaika abo bainge 4 ta abo no last ni once go ang ko abo lai pema porele tai kisla te tongko norok oron nai mano abo get airport express ko abo ke joto kholop jak tai kumun metro station ke abo ordek se kholobi tano abo ke pura full nai di airport thangmuni lama abo ke mani tonjoknai jagat bo tongo metro bisingono ke ko achok mani bo brok bai ke achok nai di seat bo tongo ang actual video rok tisai me haifan ang normal phung bagai ang video tisai tongka terminal 3 chimi new delhi railway station jara thango abo ke joto advocate dok office time of file mani ang tabok 30,000 kodo se 113 room number aro thangi tongo naituk mas malia obo code asken kotor room naituk nani onek tu chini client dok brok summon notice malia ambagi brok tini code file ta next date ready ka january go jesomoy next date ongnai asomoy summon mai afano brok ma manager yang ke entrance o utlok ni entrance ta angke tini obono paika tui kamon bagai obo 35 rupees maribo dud nino daily wong ke ang jesa kodo phan thang ke angani classmate rok no malayo tamning ke ang daily wo se pore mani ba ke joto dol rok bo orono kintu ang tripura wo thang ke sinjak tong masa mangnei haipono ani classmate rok kritar jagan ke je parking oro judge rok chimino allowed khaijago ang norma se sajaklia tini tam bagai ang 30,000 kodo phai 30,000 kodo chini kaisa client bo tamungkha hangge bo bini uncle auntie soni nogo berenani thangmani abo bini auntie songni aro kaisa charai abo charai bini cousin sister no se bo amke romphrebi tongta inke abo brai mane chajaklia bini cousin pano chajaklia ke bo case file kharika mane case file kharika case file khaipe kanke brok tabo abo case choli tonguta aro main section tam rija kanke 354 indian penal code tai kaise ka 354A indian penal code ni section tai ge section 8 and section 10 pokso abo je police je norok nungmani abong ke tripura police ok se unko oborong ke obong ke ani dol bo angbai baksono bo law faculty opore we jeng baksono pasor khai bo tabok 30,000 kodo practice khai tongo high court bo practice khayo obo 30,000 code pai khangke ang labor code thanai labor code thangpai khangke ang jailo thanai kaisa chini victim tongo ajago belai tei kangman bagai obo malangkha tabok ang 30,000 kodo chini matter pai kha ang tabok mandoli jailo thangi tongo a jagao chini kaisa victim bo jailo chopjagai tongkha malai pai bini wakalat namarok nanai bini affidavit rok nanai abon pore jeng code of page khane ta taibesa bini matter ro actually chemu saimia age je advocate nanai bo se khaimani bagai bini paper ro nupaise jeng saimanai tamo bo status o norok nukna busuk se traffic jam ambagino ang metro bai bisi thango bus bai dam kom no haipon bus bai thangya auto bai bo thangya
metro bai no bisi thangko ang office rago yang thanan ke because metro abo easy oro mix kabangma rijak tongo ang saimi tam abo rijak ha kintu abo fruits mangno ya opno ani lunch ka tini ang mandolini jail just gate bu sangmo se angor achum tongo chini time somya tongi ma tabo 2 o'clock baje ka tai 3 o'clock ase je client rok malinan ke accused the family rok malai mano brok bai aboni sikango ki bu malai me ya ambakno jom jota acho bai tongo jago jail ni just bus kango over ke je family rok malai nani phaimani oro mandoli jail hinge 3 o'clock to 3:30 jera no allow khaijak phone eprok nasing pai tongo Delhi bisi pollution ongman bagai brok omtik sik water spray rima tongsiu actually ang 30,000 kodo kun mairok salia ang chongka oro mandali jelo usuma chana hine kintu abukun sekri oro orang ke fruits market rok mane Delhi bai Haryana border ta ajago opon ke 40 rupees no obo ke 50 rupees apple per kilo 30 taka ni ke 12 piece pun tabuk na chung jail visit kai phai chini je Kokborok jail bisingo tongai no chung malai phega bini signature naka chung bini FIR rok number rok naka bini koitali go kodo taiwisa hearing tong chung abon nai chung bini bagai bail application of renai ketai no baki pyo ang norok na kaisa request khanam suko jesek norok jailo thana ni katiman asung kate di because jail bisingo asuk comfortable life ya ang jeduk mani norok ni bokrogon jesa crime rok ni bagi khano norok chung hongge norok abak kibiri mano because waisa jail bising hapangke onek difficult jeng je tabuk malai family bo 4 years jail bising matongka bono bini jaitiro ko na phaya tai bini kebu na phaya bono je rang kri rongke brok ni bagi onek kosto tamninke norong no saimano rang kri ke tam obstacle tong norok naima kana je side of kusuk building kusuk opong ke cheng tabo UPO phaijakta gaje bado actually ani dolni nogo thangi tomo jail visit kai bo ano bini nogo tilangai ni okay bini no Politan city ke amai mang chole utabo flat system chole uta abo kaisa flat kusuk ngai ang saimia to at least 40 lakhs of lang nai haibano angke flat pagi ke loss ingjago tamni ke parawo ingke jeng 40 lakhs ni kusuk se mane jaga jamin pai toni man orole kaisa room chimi paina ni se room mane kaisa BHK paina ni chimi se asagrang no abo ke bini nok 8 floor bini nok jeng thangi tong tabo gaziabaro phaijak Uttar Pradesh obo ani doli nok bromi nok he 8 floor obo bromi nok no chengeo ko cha nangi tong lai kata aro brok musai tong nai di norok je numai ro nai di brok musapai tong ang brok musamano zoom kanai do tong nai tong lengka haifano ani dog mo bini nogo isa berai phega di nei anakui phayo ang age bo phajak no haifano mo taisa tini taisa berai phegi songba jail bai bini nog kisa ganda ke ba thangata nai di
amukha kayo waisa sak ang amte building paimana nunai na chini Tripura ko jeng dream nungna nago paimana waisa sagle jeng horo Tripura para chimi na tongnani jeng city bu tongnai jesa jaga dunia ban jeng Tripura ko jeng soknai haida